laplipar marsandiz ki bann inportater inporte, bann la pey li swa an roupi, swa an dolar, sorry, swa an dolar, swa an ero. 1 dolar ti 37,21 le 8 novam 2019. Fek sa, enn an edmi de sela. Bann mem ti dan pouvwar. Azordi, 12 zilye 2021, li 43 roupi 52. Mo'nn al chek sa dan MCB sa, hein. Tou dimoun kapav cheke sa. 17% ogmantasion dan dolar. 1 ero le 8 novam 2019, 40 roupi 75. Azordi, le 12 zilye, 51 roupi 13. 26% ogmantasion. Savedir si enn dimoun, si enn inportater pe inport enn prodwi san ki li'nn ogmante deor, li fini ogmante 26%. E lor la, fret pe ogmante. Enn container ki sorti Lazi ti pe kout 900 dolar. Zordi, enn container 20 pie ki sorti Lazi kout 5200 dolar. Enn container ki sorti Lerop kout 1000 ero, 20 pie. Azordi, li kout 2200 dolar. Ok? Gouvernman pe fini perdi kontrol. Li pa kone ki li pe fer. Zot fer zis firefighting, tegn dife toulezour. Me dife la vinn tro gran. Pena planifikasion. Pa finn gagn okenn konsiltasion avek bann stakeholders. Kan mo dir stakeholders, ena boukou dimoun kapav met lor enn latab pou koze. Parski kan ou get gouvernman la, ou trouve ki bann la pena lexperyans, hein. Pena lexperyans. Kan mo dir stakeholders, ena bann asosiasion proteksion de konsomater ki ti kapav met otour enn latab pou gete ki sistem kapav met an plas. Ti kapav retard li de semenn ankor pou gete ansam avek bann inportater e osi bann ex-minis proteksion de konsomater ki ena lexperyans. Azordi, mo bizin dir zot, zot kapav verifie li, al verifie avek bann inportater dile, sa bann set prodwi la, dile, sardinn, pilchard, delwil, al gete si pa pe livre. Pa pe kapav livre. Parski zot pa kone ki pri pou faktire. Zot pa kone ki pri bizin donn sa bann detayan. E detayan osi pa pou le pran, parski li pa kapav vann li, aste li ser e vann bonmarse. Donk, ena enn gro problem. Donk, mwa, mo pe prevwar, malerezman, mo pe prevwar li, si zame minister pa desann, al fer enn tab ronn, oubien apel sa bann stakeholders la fer enn tab ronn, pou ena riptir de stok divan. Personn pa pou le travay perdi, parski lamem li danzere. Parski si zot pa kone, parfwa, kan bann inportater pran kredi atraver let de kredi dan labank, bann kamarad ki inporte pou kone sa. Kan ou pran kredi atraver labank, ou dakor lor, dizon, 42 roupi, mo pe dir ninport ki sif, lor dolar, dizon, me kan ariv pou peye, dan 3 mwa, inn ariv 45 roupi, perdi kas. Donk, e lor la, gouvernman pe vini, pe met enn sistem ki li tousel kone. E mo pe dir ou, kan ou get sa gouvernman la, vremem pena lexperyans. Mwa, mo ti minis proteksion de konsomater. Mo finn al aprann. Ki mo'nn al fer? Kan ou pa kone, ou demande. Observatwar de pri, mwa ki finn mete. Kan mo ti minis proteksion de konsomater. Malerezman, finn arete. Aster pe revini, pe trouv li bon. Me mo finn al La Réunion pou al aprann an Reyone kouma pou met observatwar de pri. E li ti pe marse. O nivo di tourism, kan mo ti minis tourism, mo finn al Maldiv pou al konpran kouma pou atir bann Sinwa. Parski Maldiv ti pe amenn 1 milion Sinwa. Nou, nou ti ankor 10 000 isi. Kan nou pa kone, nou bizin aprann. Pa deklar kone. Se sa le problem avek sa gouvernman la. Nou, dan lopozision, nou pe dir mem, nou pe dir mem, me zot pran sa pou enn badinaz. Ou'nn get zot dan parlman, zot boufonn ou, zot deklar kone. Right? Zot pena lexperyans, li malere pou dir zot pena lexperyans. Pei pe dirize par bann dimoun ki pena lexperyans. Kan nou get lopozision, lopozision ena bann dimoun kalib, ki ena lexperyans. Nou pe tir lasonet dalarm mem. Lane dernie, zot rapel dan parlman, diskour bidze, mo ti koz lor mask saniter pe vann 35 roupi. Mo pe dir zot, mwa, mo aste mas 1 roupi 50, sa lepok la, pe vann mas, mem mas 35 roupi. Zot al lir bann la zot diskour bidze lane dernier e sa lane la, apre mwa. Zot pa dakor, zot koz kont. Me selman, kan zot al pran sa oserye, mas zordi pe vann dan le 5 a 7 roupi. Right? Se gras a nou, kan nou kriye, odebi zot pa pran kont, me kan zot rant dan laverite, zot trouve ki nou, nou ena rezon.